Isseqsa-yi, inna-yi: Mayemmi tujwat? Isseqsa-yi, inna-yi: Mayemmi tujwat di tmura n midden tweḍḍaḍ? Cek d aḥudri d ameẓyan, iri teqqimed di tmurt n ccatani da tɣaḍ, nix ad tɣzat ca n ṣṣenɛa kis temɣaḍ. Xzarex dayes. Xzarex dayes, nniɣ-as: Awar-nnec yiẓid icna, uni d c ɣa itesran, neccini ɣak rḥeqq biba. Mayemmi cek aqa-c di rbarkun tessajid xef ssiha? Ɣak taddart-nnec tuɛra, teccid, teswid, wa c-itxissi ca. Anid xas Mercedes tbarki ɣa tewwaḍ, Mercedes axir muḍa, wačči am tayenni tuɣa ɣas ɣa baba. C'est normal, a c-d-iban min teggiɣ am waǧǧi amenni. Hwa-d ɣari da. Hwa-d ɣari da, ad tɣzat min di tɛiceɣ. Hwa-d ɣari da. Cek tuɛrid bezzaf, itban-ac-d ssni kulci icna. Cek baba-c qbel ma d-yuywa, ijja-c d agra. Cek baba rami yuywa, ijja-yi tmenya n yaytma. Inna yegg daysen lxir. Yemma tarec, teḥdaj ddwa. Nec d ameɛḍur, ṣṣeḥḥet wa ɣari ca. Tekkarex tweṭṭix. Tekkarex tweṭṭix, kkarex di rḥarb g imxazniya. Mermi ma jemɛeɣ cwi n sserɛet a ɣari d-asen. Ḥedd iccat s aɛcur, ḥedd s lehrawa. Tikwra xlaṣ, jebden-ayi-d qaɛ lḥala madaniya. Ruxa teqqaḍ-ayi ma ɣa tuywaḍ ɣa barra. Ix a nini yemken nec wa ɣrix, d abuqar waha. Maca ɣari uma yeɣra, ɣari uma yeɣra s tfeqqaḥt d tamara, yessi lijaza. Nhar umi yarzu rxedmet, nnan-as ixess-ic lmubara, d ijj ucubri, d cwayt n tmenyat, ad iri wa tbinent ɣa barra. Umi wa ɣas ca, umi wa ɣas ca, qa tiznuza pipa di paraḍa. Ruxa teqqaḍ-ayi ma ɣa tuywaḍ ɣa barra. Wačči ɛecqeɣ tawra ɣa barra, wara timura n midden. Wačči caxeɣ tamurt-inu, wara d aɣimi g yemma-inu ɛizzen. Wa dayi bu mezri ad ujwaɣ lulufat n yibriden xiḍan. Lḥugra d rḥeqq-nnex iwcan iɛeddisen imeqqranen, tenni xanex yuzzren. Tenni xanex yuzzren. Tenni xanex yuzzren.